Moni nonse amalawi konse kumene muli, ine dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndili bishop opanda mpingo wapano pa Mibawa Television kukulandirani manja awiri konse kumene muli programu ya Pagome. Iyi ndi program imene ndimakhandi atsogoleri a mipingo yosiyana ndipo simasankha mpingo kapena maudindo ayi onse amene ali olandiridwa muli olandiridwa kubwera pano. Lero ndi ndi chimwemwe chachikulu na kuti ndili ndi alendo amene abwera kunoko ali bishop ndofuna kuti ndzecheze nanu kumene koko ndi kuti muli olandiridwa Mibawa Television imalandira ali wonsewo. Ndi choncho amayenda apa pa nthawi ndikupemphani kuti mukhale pomwepo pamene nditi ndiyambe kucheza ndi alendo amene abwera kuno ku Mibawa Television. Monga ndafotokoza kuna kuti lero lino ndili ndi alendo ndiyenda kulandirani ndadzichula kali dzina langa kuti ine ndine Herbert Chigada amene ndili bishop opanda mpingo. Nanga inu ndinu ndani? Dzina langa ndine Salome Sanga. Salome Sanga? Yes. Oh, mukuchokera kuti? Ndimakhala ku America koma ku Malawi kuno ndimapezeka kwambiri kunzuzu. Oh, mumakhala ku America? Yeah. Kuti kumangobwera? Ndangobwera. Kumudzi kwanu ndikuti kuno ku Malawi? Kumudzi kwathu ndi Ukalonga. Kukalonga? Mwakuti no mulakafi yomwe? Yomwe. Nda. Toni mwaona? Ndaona ndafi. Twapilire nalole. Ndafi. So ono kumudzi kwanu ndikalonga. Ndiye mwabwera liti kuno ku blanda mwafotokoza pachambe pacho kuna kuno kapena nene ku Malawi kuno mwafotokoza kuna kuti makhala ku America ndiye mwabwera kumudzi mwabwera liti? Kuno ndabwera kumayambiriro a mwezi uno wa September. Oho. Ndithu. Muli pa holiday kumene? Ndabwera pa chuti. Mwabwera pa chuti? Oho. Ndithu. Munapita liti ku America? Ndapita pakanthawi ndithu. Ndinapita 2008. 2008? Oh, kumene kumuli ku skulu kapena muli ku ntchito? Pano pandili ku ntchito. Ndithu. Koma skulu yanu ndinapangira komweko. Ntchito yanji kono? Ndimagwira ngati nesi. Mumagwira ngati nesi? Ndiye kuti unesi munayambira konko kapena munayambira kumulakangopitiriza? Ndinayambira komweko. Munayambira komweko? Ndithu. Oh. Ndithu. Tsopano mwabwera kunoko ku Malawi kuno kudzangoona abale kapena pali zina zake zimene mwabwera kudzachita? Kudzaona abale komanso chachikulu chimene ndimabwerera kuno kudzaonana ndi anzanga omwe timagawana mawu limodzi. Anzanu amene mmagawana nawo mawu limodzi? Mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu. Mukutanthauza kuti chani? Tili ndingaicheka nene kuti fellowship club yomwe timathandizana kugawa mawu online. Ndeti makumana every Friday online. Tisanafika kumene koko ndimafuna kuti ndidziwe makamaka kuti no chimene chinakupangitsani kuti mupite ku America muzikagwira ntchito kumene koko pamene mukuti ndinu nesi amene namwino amene munalumbira ndi khulupirira kuna kuti munafuna kuti mudzathandize mtundu wanu wa Malawi ndiye mukapitanso kukathandizanso kwa azungu pamene ife kuno tikuvutika. Pochoka kuno popita ku America sindali nesi. Ndithu. Munaliya? Ndinkagwira ngati paraligo. Ndichione ndingatene kuti hafuloya sulo wa mkhoti koma mangothandiza anthu ndi milandu ina ndina ngati belo chani. Munachoka kumene ku paraligo kukamba unesi? Kukamba unesi. Chifukwa chani? Ndingatene kuti unesiyo inali khumbo langa ndidakali wang'ono. Kuti ndimafuna nditakhala nesi. Bambo anga amakagwira mchipatala. Anali munthu mmodzi amene ndimansirira ndinaniso ndikafuna nditakhala ngati bambo anga. Koma ndikukula ndinakhala ngati kuti sindikufunanso kukhala nesi. Ndeke napeza kuti ndaphochola nkokakhala ngati ndani paraligoyo. Koma nditapita ku America nditafika ndaona kuti kodi chomwe ndingagwirire ndi chani. Uparaligo sindingathe kugwira mdziko laini yake. Koma ya unesi ndiyopezeka pena paliponse. Ndidapita no ku sukulu ya unamwino. Ndithu. Panali chovuta chini chonse chimene kuti musunthe maphunziro anu kuchoka ku paraligo kukalowa ku nesi?
chovuta mwina kutengera kuti nanga sikusiyana kwa maiko makalasi ndezina makhanga kuti ukuyambira so 1 kuti school udasiza mwina 15 years ago ndeni ukhanga tukalowa so kalasi ndetu munalankhula maonera kuti no mwabwera kuno ku Malawi ndi cholinga kudzachezera pale chinanso nchonera kuti no mulumikizane ndi anzanu amene mumapemphera nawo kapena mabanga chani kuti alongosana kwenikweni zimene sinathe kumvetsetsa kwenikweni kufananso Amalawi athe kumvetsetsa kwenikweni muti tanso kuti chani chabwino isi bungwe si ministry ndingadene kuti munalingana ndi fellowship group yomwe muli anthu ochoka mipingo yosiyana tidakumana pamodzi nkukonza tsiku kuti tiziphunzitsana mawu munjira yanji timapezana online mafoni pafoni kwambiri ndi pafoni timayuza Google Meet, WhatsApp call ndithu nde timakhanga tikulisanthula Bible lija cholinga chathu kwambiri cha gulu limeneli ndicho kuti tinaona ngati kuti salvation ikuchepera anthu sakumva za chipulumutso ndeti danina kuti anthu ambiri sakudziwa mawu m'Bible moja ndeti kakumana timaphunzitsana mawu kuwasanthula kuti timvetsetsane panotu ndi program imene mati kusanthula Bible ndi Korani inu ndi makusanthula Bible lokha ife Bible lokha mwafotokoza kuna kuti no pabungwe kanuka muli anthu amipingo yosiyana mmamvetsetsana bwanji popeza kuna kuti awa ali ndi maganizo akumpingo kwa doctrine yawo inu mulinzano awonso alinzawo mmagwirizana bwanji kuti mubwere pa malo amodzi mutati muonetsese kuti onsewo ngakhala machoka mipingo yosiyana koma Mulungu ndi mmodzi tonse timagwiritsa chida chimodzi chimene chili Bible mukati mipingo yosiyana ndi mula Roma asilamu andani akatolika Anglikani asisebi a Seventh Day sumu alimomos matakwize nawo sasabete bwinobwinonso ndetu pambali paunena kuti muli ndi bungwe lanu limene mukuli makumana online inuyo kumudzi kwanu kukalongako makolo anu ndi mbambo anu anakukuzani mu mpingo wake kuti bambo anga anali akatolika ekelezia mpingo waposepose koma adatisiya ndakula ndi ankolanga amene anali CCP nde ndakhala ngati ndakula mu Presbyterian Church mayi wanu alipo amayi anga alipo bambo ndo amene anapitawo bambo ndo amene anapita ndiye mwati mayi anu anali mpingo akukuzani mu mpingo chani ayi ndakula ndi ankolo mwakula ndi ankolo amene ali achimwena wa mayi anga ndi anali mu CCP nde pondirera basi dasamuka kokalowa mu CCP ndithu imene mwakula chonchi muoneka kuti mwakula chonchi mwasamuka konso muli mwayamba wanu mpingo sidayambe mpingo tanena kuti ndi fellowship kutanthauza kuti mudakale inuwe mu CCP ndidakali mu CCP tanthauzo la fellowship ndi chani kuna kuti mufuna mukhale mu fellowship amene no muli ndi mu mpingo wanu okhazikika wa CCAP Presbyterian ndiye mukamba suzina za simukaza kuti ndi kusokoneza kumene kusokoneza ngati mwandimvetsetsa pa oyambiri andafotokoza kuti cholinga chathu ife ndikufuna kusanthula mawu a Bible aja chifukwa chani chikupangitsani kuti mukasanthule mawu a Bible pakupeza malo ena wake malo muti musanthulire mawu a Bible mu mpingo wanu omwe wa CCAP nthawi ndi yochepa bwanji amatima kumana kangati ku church ndipo mumakhala anthu angati tikalowa mu church muja mumakhala anthu angati 200 kodi panthu 200 paja onse tingamvetsetsani mawu amodzi pa 1 hour service ya church ino chapano ujini online makhamu mawu azangati timakumana tomwina kawiri katatu pa wiki timapemphera midnight timakumana kuma inbox sindinamvetsetse pakuti atifikira koma ku church kuja tikangopemphera alese watuluka tabwera muzinchito mwathu tidzakumana Sunday ndiye pamene popo ngati mukuonetsetsa nthawi yosanthula Bible ingapezeke kapena timangomvera ulaliki nchali chiso muja ndipona timangomvera kwa abusa pomwe ife kusiyana kwathu sonkonena kuti timawerenga chaputa aliyense amayika pa maganizo ake kodi nchali chanthu amayika maganizo awo
mufuna kutanisa kuti no ku CCAP kulibe nthawi yochita kuti Bible study kumene nomasonkhana anthu nonse amene ngumaphunzitsana Bible nthawi imene kulibe kuli amati chani milaga koma milaga kuja makhala kusanthula Bible kapena kulaili class kodi kumakhala kulali kaso yetu inuyo phindu lache kweni nitakufunsani phindu lache kweni yopanga utumiki kumene kapena mgwirizano umene ndiwotani muganiza kuti patsogolo pache mufuna muzachita chivi chani phindu lake lenile nditonena kuti ife amene tikukumana nafe ukadziwa mawu upita kunja ukakukana ndi munthu wina amene sakudziwa mawu akufotokoza iye mwakuti iwe umusanthulira phindu solina lalikulu limene ndinafotokoza sokuyambirira paja ndila chipulumutso anthu ambiri masiku ano zomwe taona akufuna apeze ndalama sakufuna kumva mawu sakufuna kukula muzimu akafika pamalo akufuna adziwe kuti kodi profesi yanga ikuti bwanji iyayi utani ulandira gali moto ndi amakhala kudikira kuti alandire chani gali moto pomwe ife tikakhati kusanthula mawu ndikupatsani mwina example Yesaya 43 Yesaya 43 Bible limene imafotokoza kuti Ambuye amakutilimbikitsa usaope chilimbikitso chimene chakupatsani kuti usaope udalire mwa ine ndidzakuteteza ndipo iwala zakale zonse panopa ndikuyambira chatsopano chimene chimakhala kuti chikukulimbikitsa ndomati kodi Ambuye ndiwale chakale chiti ndidzakuthangatira ndita musanapite patsogolo kodi munda munamba liti jilengelezano zimene nditayamba December 2021 pachiyambire December 2021 kufiza na lero lino pa September 27 ngati sakulakulankhula nanu inu ndi ineyo ndizopechera zanji zimene mwakhala mukumana nazo pachiyambire nthawi imene kufiza na lero lino pakutumikira kwa ndikuti funso langa likuti mukuti munamba 2021 kuchokera 2021 kufiza na lero pa 27 September limene inu ndi ine tikulankhula lero mkumano wanu umenewu pali zopechera zanji ma challenges zanji amene mwakhala mukumana nawo ndi gulu limene makumana nalo ma challenges zimene mathawu pezeka muna ndi participation nangasi ndi online aliyense amene kuti apeze nthawi nde pena timapezeka kuti tilipo ochepa pena tilipo ambiri pena ena kupitiriza amatasa mathawu sapitiriza nde ndi ma challenges amene tikutani tikupezana nawo kodi pachepa ndi dzina ndino ndani dzina nga ndine Salome Sanga okay simunamve madandaulo kuchokera mipingo ina yachifamu afotokoza kunena kuti mkumano wanu umenewu uli ndi anthu ochokera ku Seventh Day Adventist CCP Roman Catholic Asilamu ndina utero simunamve mpokosonero sikuna kuti no gulu lanuli lufuna kusokoneza ayi kodi ndi cholinga chanu kuna kuti mwina machi patsogolo pano gulu lanuli lufuna zakhale lona kuti lamba mpingo kapena lamba utumiki wawo pakali panopa si cholinga chathu koma ngati Ambuye angatipatsa assignment imeneyo zidzachitika ndithu okay ndiye mupembedzera kwa Ambuye kuti adzakupatseni sitikupembedzera ayi ndithu poti Ambuye amatha kupatsa chochita ndi umayenera kuti uchichite ndithu ndipo akakupatsa chimenecho umasowa nacho mtendere mpaka utachipanga ndithu Amalawi musaiwale tu kuti ndili mkatikati kapena tili mkatikati mwa programu yathu iyi programu ya Pagome imene imafumira pano pa wireless yakanema ya Mibawa Munzino no Blantyre ndipo ine dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndili bishop wopanda mpingo wa pano pa Mibawa Television koma lero ndili chimwemwe chachikulu chodzaza tsaya kuna kuti talandira alendo mu studio muno monga ndimafotokoza nthawi zonse kuti pano timalandira alendo ndiye amene tikucheza nawo lero lino angodzitchula dzina kuti Salome Sanga ndimafuna ndidziwe kweni kuti mkumano umene uchawo unali wotani fana kupezani mutitchulire malo ake aja ndi zimene inu mmachita mkumano umene uja unali otchedwa meet and greet
meet and greet. Yes. Kumanani ndiye patsana ni moni. Chigota ndo zako sumene. Chabwino. Oloka greet and meet. Chabwino. Ndito. Cholinga chathu chifukwa chonena kuti fellowship yathu tinayamba 2021. Ambiri timangodziwana online. Physically sitidaonane. Ndito. Nde mkubwera kwanga tinali nakuti yayi anthu tiyendirani tikumane. Ndipo tidakonza msonkhano umenewo. Ndito. Ninaona kuliso munaitana mai Apostle Linet Matope kutsakhala nanu pa malo amene ajawo ndiye panali kamwambo kochitika tanthauzo la mwambo umene njonero tani munawaitana mai Linet Matope Apostle. Chabwino. Tidawaitana Apostle Linet Matope kuti adzakhale nafe. Anthu ena mwina athakumadabwa kuti kodi mgwirizano wathu ndiwotani. Iya. Apostle Linet Matope ndoti ndine timacheza. Amatha kundilangiza online pa phone ndithu kucheza. Mkwamene kapo? Iya, ndikathodwa ndikatere. Ndike pamenepo. Nde mugulu mwathu moja mwa fellowship moja muli anthu osamphatso zosiyana-siyana. Amphatso zosiyana-siyana. Omwe amatha kumva kwa Mulungu. Nde mukucheza kwathu ena nadzatotsa mawu kuti ine ndikumva mbuya kundiuza kuti inuyo mwambe kutchedwa kuti Apostle Salome. Nde ine ndidaseka. Maseka ndani anthu kapena maseka Mulungu kapena maseka Mulungu. Nda munthu adalankhulayo. Ndati akuti amngoseka. Nde ndikuti ayeya. Ndi anthu adana kuti inaso ndikutani ndikugwirizana nazo. Ndi nakuti ndikachipempherere kaye. Sindakachipempherere. Chifukwa mwina ineyo pomwe ndimadziyerekeza ndimanena kuti sindafike. Pochedwa Apostle uja. Chinthu ichi sidakhale pasi kuchipempherera. Koma patapita mwina masabata atatu Apostle Linet Matope adandiimbira foni kundiuza kuti mwana wanga zomwe Mulungu wandionetsera tu iweyo akukukweza, iweyo ukutchedwa Apostle. Adandifotokozera ndithu vision yonse. Then ndinakuti kumwamba kutani kulemekezeke. Zonena kuti mmodzi mwa mgulu lathu lichadatchula zonena kuti ambuye akumuza kuti tinetchedwa Apostle Salome ndayiwala. Titakumana mene timakumanana nthawi zonse ndi ndinkafotokozera Apostle Linet Matope anandiimbira foni akuti ambuye awaonetsera ine kufotokoza nkhani yonse. Anthu achadayamba kuseka. Ndakuseka dandifusa ndikuti kodi museka achana kuti kodi mudachipempherera. Ine ndikuti akuti mesa nkhani ndatuka pompano ndi confirmation imeneyo. Nde pakali pa nthawi imeneyo yobe ena mandicha Apostle ndidauza nuna kuti aliyense atakumanditchula mmene akuchimvera. Chifukwa soneso pa nthawi imene ndalisana chitani kuchivomereza kumanditani chinakhala ngati chinthu chachikulu chimene chandifikira. Nde mmene nditabwera kuno kudzapanga programu iyi ndithu usiku inake ndikupemphera ndidamva mawu kuti ndatumizire message andani Apostle Linet Matope. Udali usiku ndithu kuti muone even message yako ndaiona I think it was 1:08 AM. Adandiyankha muli kuno mwakuti ndoti ndimangofusa weekend iti ndikumana muli wayitanidwa ndibwera kumeneko ndadana kuti Salome ndikubwera ndidzafotokozera anthu momwe ambuye adandionetsera vision ija. Chifukwa pali anthu ena samakhulupirira olwama kuderera koma adzamve kuchoka pakamwa panga. Ndidati mubwere nditidakonza zonse kuti apezeke poti pamene paja. Mukaonetsetsa program ndidakupatsani ija muona kuti mwambo umene uja padalibe. Apostle Matope pati yawe nali kuti angoti panga introduce kufotokoza kuti chifukwa chani ndimatchedwa Apostle. Koma ntchito ya Mulungu amati mapulani athu si mapulani a Yehova. Chomwe Mulungu akonza ife sitingathe kuchidziwa. Ndipo momwe zinthu zidachitikira moja zidachitikira mmene Mulungu anachikonzera osati mmene ife tinachikonzera. So ndikwambira pano ngandene kuti no Apostle
Salome sichonyera zikomo apostle tatokoza kwambiri ya Malawi pakali pano tsopano ndamba tokucheza ndi apostle zichazona kuti Salome ya zata zimeja pano kucheza ndi apostle tsopano ndiye kuti inipo chidwa kuti apostle mwene ukhala ndi kuti dzina lache la utumiki ndi munganene kuti chani dzina la utumiki timalicha storming gates of heaven amene mtsogoleri wake muli iniyo tsopano apostle Salome Sanga yatakulati yani kwambiri tsopano inuyo popeza kuna kuti ndino apostle Salome Sanga ndi utumiki umene masomphenya anu ndi wotani tsopano pano patukulankhulana tsopano za utumiki umene masomphenya anu ndi wotani musanabwerere ku America kapena mukabwerera ku America chifukwa mmene mwateremu ndi kuti tinganene kuti mwadzalano tsopano mukhandi anthu amene akutsatirani pambuyo panuko masomphenya anu ndi wotani chiyang'aniro chanu chotani ife chiyang'aniro chathu masomphenya athu ndomwe aja siti kusintha ofikira mtundu wonse kuti anthu apulumuke kuti anthu adziwe mawu ndithu kumbali ina timayendera kuti ambuye akuti chani sitimangopanga chinthu kuti mchimbulimbuli kuti iye ayiponere anena kuti iye ayawo akumanga mpingo nanenso ndikumanga challenge ayi kodi ambuye anena kuti chani ndiponso kuti storming gates kuyamba kwake tidayamba ngati kuti mu December timapanga mapemphero ndeti nangoyitanizana anthu angapo tati tipange mapemphero olowa mu chaka ndeti tapanga mapemphero aja tidalipo anthu ochepa mwina tidalipo anthu 14 aliyense adayitaniza anzake wawiri atatu tidakhala pansi tidapanga fasting tinapanga mapemphero for 14 days titamaliza basi ndeti dzitani kuti basi tizingocheza iye basi tizigawana mawu ndiyeno pamene masiku amapita Mulungu unamatiunikira mudzipanga chakuti apostle mulinga ndimene mufotokozeramo wena nkhozo khala ndi chidwi kuna kuti ine ndimafuna ndithu ntalumikizana nawo utumiki umene wa apostle Salome ndingapange bwanji kapena zomwe ineleza munthu kuna kuti akupezeni mumene mundizotani mbo ngati kukale ngakhale kotheka mukanapereka nambala yanu yakuno Malawi ngakhalenso ku America kuna kuti no yakumalawi kapena mupereke nambala ya munthu wakuti akhoza malumikizana nayo muno Malawi nanga simukhala ndi representative wa munthu manambala alipo maina wawo maina pali My Sophie eya ali pa nambala ali pa 099 443 208 nde pali Samayiphindire amene ali pa 09 712 6415 tabwerezaniso nifuna yemwe na matenga zolembera muimeji George aimene kuno pamono posho namba oka angu yako nale okay manamba alipo kemwe ngana gogo manambala alipo mutakwapeza My Sophie pa 09 99 443 208 Mayiphindire 09 971 26415 kodi inyo muli ncholinga chonena kuti mudzakhala ndi malo anu oti nkumakumana ngati tinene kuti kumanga chalichi kapena malo enache ndi zinacho zili malingaliro anu ambuye atatiyikiza zimenso zidzachitika koma pakali pano palibe somuli kutsiya na nyanja mukalankhula ndi anthu awiri atatu kuna kuti zonse zanga ndizi lero nino sine nzanunso ndine mpwa apostle chiyonjo musayiwale kuti paja cholinga chathu tinakubana online nde ambuye akadzafuna kuti tikhazikitse kuti chikhale cha kumana physically tidzatero nde pakali pano tidakapitiriza online kale ndithu chabwino kodi manambala mwapereka wacha ndi manambala onena kuti monga ngati ineyo bishop ndikufuna kuti ndikhale membala wanu wagulu limene lokupemphera mwapadera ndikhoza kugwiritsa ntchito ndi manamba oti adzakupangani adi ku group imene timakumana ndithu adzandipanga adi zoyenera kuti ndichita njani chachikulu timafuna kuti munthu akhale active adzipanga participate tikamakumana dzipeze malankhulana mchizungu kapena mchinenero chani zonse chizungu chitumbuka chichewa zilimomo yangonde chinkonde poti ndipochepa ali mmenemo koma timafuna taliyesa dzikhala omasuka chabwino ndithu tikufika mumapetoto wa programu yathu
unanena kuna kuti pali wina wachoimba kumoti mwana kuchanja amaimba kuti kulano mwe amatithandizira ngati praise and worship koma nesi ya tikusondeka praise and worship team munaso ndithu mwinaso ndisanapite kumamaliziro ngati group yathu ichina chomwe timapanga chimatchedwa kuti command your morning timatcha kuti command your morning kulitchulira tsiku sabwino akaka ndi one of program yomwe tili nayo ngati Storming Gates yomwe tsiku ndi tsiku munthu mmodzi amapereka vesi kulisanthula kupereka sopemphero la tsiku limenelo ndiye timapanga tsiku ndi tsiku ndithu ndiye timatumiza kwa anthu osiyanasiyana ndi Facebook page timayikapo so kuti anthu atani aonerere chimene chichi nchonena kuti chidachoka kwa Mulungu kunena kuti ifeyo ngati tikupanga fellowship limodzi Storming Gates tidzipanga chinthu chimenecho ichichi chinengati chinali chiphunzitso chimene chonena kuti ukadzuka chinthu choyambirira ndi chani mayang'ana kumwamba kunthokoza Yehova ndo makhala ngati kuti tsiku licho ukulinenerera kuti tsiku langa likhale lotani ndikuliyamba bwanji ndithu atsazika indira Malawi tsopano ayembekeza kuti mwatsazika unakuti unaliliyonse mukhala mubwerera kwa America kuti siyaito atsazika ndikuthokoza kwambiri pondilandira bwino ndiponso ndikuthokoza kwambiri kuti program yomwe ife tidakonza it was successful inali yopambana tinganene kuti yonse inali muchikonzero cha Mulungu onse ndoyitanidwa tifikireni pomwe mwathodwa tifikireni tidzathandizana ndi mawu ndikusanthula Baibulo Mulungu akutsogolereni pamene mukubwerera ku America koma ngati sitidzaonana pa dziko lino lapansi popeza kuti zovuta ndi zambiri tidzakaonane pa nyanja ya Madala inenso ndifuna kukuthokozani pa kanthawi kochepa kamene Apostle Matope adakuwuzani kuti kuli programu mudayesesa kutipeza chimene chomwe ife sitimachitenga chinthu chapafupi potengera kuti akagulu kakang'ono ka fellowship simudatengere chimenecho koma mudabwera kudzapanga kava function yathu ndithu ndiponso zikomo kwambiri pondiyitanira pa programu imene nanonso Iyayi Malawi tikatere ndiye kuti tsopano tafika pa mapeto penipeni pa program yathu iyi program ya Pagome imene lero lino nali kucheza ndi Salome Saga koma kumapeto kuno timachezana tsopano ndi Apostle munthu wa Mulungu ndikupe kuti matulapo ziwiri zitatu byolera mucheza kwathu bwanji mudzakhale pomwe sabata yamawa pamenenso idzakhale kucheza ndi atsogoleri ena ine tu Herbert Chigada Bishop oponda mpingo pano pa Mibwa Television osayiwala sunga nichinzera amene okhali pa kamera apa ndikuti Yehova Mulungu odzodalitsayo akadalitse inu pamodzi ndine ndemwe tsalani bwino